asghari fardhu lillahi ta'ala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina wa ja'alni min ibadihas salihin. Sholli fardhu maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblati ada'an lillahi ta'ala. Allahu akbar. Allahumma ba'idtaini baina khataayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Allahumma nakini min khataaya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas. Allahumma ghsilni min khataayaya bil ma'i was salji wal barad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Innallaha alimun khabir. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamdu. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la bihamdihi. Allahu akbar. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa afini fa'fu anni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la bihamdihi. Allahu akbar. At-tahiyatul mubarakatus salawatul thayyibatul lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nari jahannam wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masiihid dajjal. Assalamualaikum warahmatullahi